Un avión al punto de despegar de Lima a Juliaca colisionó con un vehículo tripulado por bomberos de la compañía. Después de esto ya han habido toda la alerta, toda la crisis. Nosotros hemos podido movilizar a nivel de Lima metropolitana 7 ambulancias. Esta es la quinta ambulancia que estamos viendo salir. Sí, recién llegado y no nos dejan ingresar. Sí. Y no saben, dice que chocó un avión o algo así. No saben tampoco en qué situación está con respecto a los viajes, así que estamos viendo, estamos llamando para ver si nos dan una alternativa, una solución.